इंट्रोडक्शन दीजिए। My name is Neha Shrivastava. I am basically from Mandsaur, which is a opium famous state for Madhya Pradesh and also for Pashupatinath temple. I have done my schooling from Mandsaur itself. Then I moved to Ujjain for my graduation, post-graduation. There I have done my graduation in science stream and also my post-graduation in physical sciences. I also done my PGDC course from Ujjain itself. Also, I have a 2 years background, 2 years background experience for teaching in physics and English. कहाँ आपने टीचिंग किया था? NS Sunday School. फिजिक्स एंड इंग्लिश। फिजिक्स में आप क्या करते हैं? Physics is a vast subject which is interrelated to everyday life. I think every day we are doing the small thing or a big thing is interconnected to the physics. फिजिक्स की स्टार्टिंग कब से हुई? Physics is started when we have taken birth. At every level, at the birth of the universe, we can see physics and it's connected. तो क्या कोई ऐसा है जो फिजिक्स के फादर के रूप में जाना जाता है? I think it will be Isaac Newton and Isaac. इनमें आइजैक न्यूटन से फेमस है? For his Newton laws motion. मोशन लॉ की। हाँ, motion. और ग्रेविटेशन की तो? Gravitation की Isaac Newton की. और इसके अलावा भी कुछ था ना? लाइट का? हाँ, Isaac Newton ने he gave the he gave the theory of the light, which displays that the light is the fastest thing which can travel with the 3 into 10 to the power 8 meter per second. Also, he gave the relative theory which is interconnected to the speed of light, which he gives that everything which is have mass will. ओके ठीक है। आप तो यहाँ पे पीजीडीएम करने के लिए हैं, तो आपका बैकग्राउंड कैसे सपोर्ट करेगा इसे? Sir, I think I have a technical background which is science. So I think technical background will help me to clarify things better, more better, and to see everything which analytical way, to see the pros and cons of every situation. Which is तो प्रोज एंड कॉन्स आप एवरी सिचुएशन में देख सकते हैं। आप अपनी कुछ क्वालिटीज बताइए, 5 क्वालिटीज बताइए। My qualities, okay. So I think, sir, I am a very consistent person. I have done my graduation, post-graduation in the science field, which needs a consistency to ठीक है, फिर नेक्स्ट कंसिस्टेंसी के अलावा? Sir, I am a very patient person. I think patience is very required in today's life. Also, I think patience, we can teach patience to a person through cooking, which is a technique. अच्छा, और पेशेंस के अलावा फिर थर्ड? I am a very confident person. I speak very confidently to express myself, which is a good quality in a person. और दो और? Along with that, I am not able कोई to बात नहीं, elaborate. ठीक है। आप अपने कुछ नेगेटिव पॉइंट्स बताइए। Sir, I am emotional person. I think I am always try to think with my heart rather than my mind, which तो is. इमोशनल इंटेलिजेंस की क्वालिटीज होती है फीमेल्स की स्पेशली। But sir, sometimes we have to think with our mind. We have to think like every coin has a better side and the worst side. And we can't say that every person is a good intentions with you. So you have to think in the analytical way also. नेहा जी, आप अपने नाम का मतलब समझते हैं? Yes sir, it's mean love. आपने आईवेब जो चुना है ये मध्य प्रदेश में भोपाल में इंडिया का फर्स्ट जी ऐसा, जी. तो आपने इससे क्या क्वालिटी को आपको सिलेक्ट किया? Sir, I have reached the IFM college for 2 times and I have visited the entire college, which inspires me to take admission in IFM only. So I think every day when I came to the interaction with the faculty and the students, I think I am better suited for IFM as I have a personality to tackle the things, to analytical the things, to think for the future, which if we are taking the things for the present generation, but we have to think for the sustainability and the future generation also. So I think that quality will take me away from these things.
ये भारत का एकमात्र है? Yes, sir. This is the first college which is established for the sustainable development. आप पहले कभी गए हैं? Yes, sir. I have visited for 2 times. तो इसकी स्टैब्लिश कब हुआ था? It was established in 1988. नेहा जी, जो आप बता रहे थे कि जो संस्थाओं पर जो विचार किया जा रहा है IMF पर, नए कोर्सेज में लॉन्च किए जा रहे हैं, कोप का नाम सुना है? COP? Sorry, sir. I am not अच्छा, sure. कुछ स्कीम ऐसी ग्रीन इंडिया के लिए जो काम किया जा रहा है, रिड्यूशन के लिए काम किया जा रहा है, उसके लिए बता पाओगे? The national government, PM Modi government has launched a lot of things for conservation. I think एक पेड़ माँ के नाम, that scheme is very famous. Along with that, National Tribunal and Niti Aayog is also taking a lot of steps for the conservation and the sustainable development also. They have bounded the companies like Tata company, where we have recently seen in the news. They have restricted many of the companies like Tata, which are very famous, to take the steps towards the afforestation and reforestation both. Along with that, I think Infosys is also a company which has taken part in sustainable development, and they are promising the national government to plant the trees 5.8% in their local areas. तो ये जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट आप बता रहे हैं, इससे पहले सरकार क्या चला रही थी इससे पहले? MDG का नाम सुने हैं? No, sir. तो ये गोल कितने हैं? MDG HDC के गोल कितने हैं? 17 टारगेट्स? targets. I am not able to answer, sir. I will recall that. नेहा, आप मंसूर के रहने वाले हो। जी सर। आपने बोला है कि आपकी जो स्कूली शिक्षा जो है वो दशपुर विद्यालय से रही। जी सर। दशपुर नाम किसी से रिलेटेड है, आप बता सकते हो कि दशपुर क्या है? Dashpur is the old name of Mandsaur, Okay. which is we also known as Mansaurian or the Dashpurians, Okay. because the historical reason is that the king was related to the name somewhere which is known as Dashpur. I am not able to recall right now. ओके ओके। आपने बताया कि जो आपकी BSc जो रहा है आपका, वो विक्रम विश्वविद्यालय से रहा है। जी सर। आप बता सकते हो कि विक्रमजीत कौन थे? Vikramjit, he was the king of Ujjain dynasty, Okay. और उज्जैन रीजन एरिया के विक्रमजीत। ओके ओके। आप बता सकते हो कि आपकी जो ये विक्रम यूनिवर्सिटी से आपने BSc करा है, ये विक्रम यूनिवर्सिटी की स्थापना कब हुई थी? It was after the post independence era. ओके ओके। 1957। आपने माखनलाल यूनिवर्सिटी से PGDCA किया है, जी सर। है ना? तो माखनलाल जैसे कि यूनिवर्सिटी से आपने PGDCA किया है, तो माखनलाल यूनिवर्सिटी कहाँ पर है मध्य प्रदेश में? It is in Bhopal. इट इज भोपाल। आप बता सकते हो कि एस्टैब्लिश्ड कब हुआ था? I am not able to recall. ओके। एक फेमस किला भी आपका मंसूर में किला है, मंसूर के किला के नाम से उसे जानते हैं, तो बता सकते हो कि मंसूर की किला की स्थापना किसने की थी? Mandsaur. ओके। आपने बताया कि मंसूर इज फेमस फॉर ओपियम, Yes sir. Opium cultivation. ओपियम कल्टीवेशन। ओके। आप बता सकते हो कि मंसूर जो आपके सबसे ज्यादा ओपियम का उत्पादन करता है, तो आप बता सकते हो कि जो एल्काइल फैक्ट्री है ना, ओपियम से रिलेटेड ही है एल्काइल फैक्ट्री, वो मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? मंसूर का ही आप एक पार्ट हुआ करता था आपका नीमच, जो आपके मंसूर से लगा हुआ है। 1998 में आपका मंसूर, नीमच मंसूर से अलग हुआ है, तो आपका मंसूर का ही पार्ट हुआ करता था पहले एल्काइल फैक्ट्री। तो आप बता सकते हो कि मंसूर का ही एक पार्ट हुआ करता था नीमच, वहाँ पर आपकी एल्काइल फैक्ट्री। ठीक है, एक लास्ट क्वेश्चन और करूंगा मैं आपका नेहा, कि आपका जो एक उद्योग बहुत फेमस है आपके मंसूर में, बता सकते हो कि आपका कौन सा उद्योग मंसूर डिस्ट्रिक्ट का फेमस उद्योग है? कारखाना भी अपन उसे बोल सकते हैं। स्लैट पेंसिल के बारे में नाम सुना आपने? जी सर। स्लैट पेंसिल का सबसे ज्यादा उत्पादन आपका मंसूर करता है, क्या आपको पता है? हाँ जी सर, ये पता है मुझे। ओके ओके।
ठीक है सर. Thank you so much for your time. So I would like to ask one thing. Do you know that legal conducts and legal protections very important to protect the environment, protect the civil liberty and political liberty as well. So I would like to know about the constitutional framework, constitutional safeguards for the environmental protection. Government has taken a lot of steps and amendment bills to safeguard the forest and sustain the nature. If you are talking about India, then sustainable development, like IFM, they have established. Second thing, what are the frameworks of the constitution? Constitutional framework. I would like to know about the only and only constitutional framework. If you can quote article wise, it would be very impressive for us. Like DPSP you may know. Okay. You may know about DPSP, the Article 48A and Article 21A. It talks about Article 21. It talks about right to life. Like and that, protection. sir, Forest Management Act was in 1988. Then its amendment was done in 1987. You are getting confused between constitutional amendment, constitutional safeguard, and the statutory provisions we have. Yes. Statutory provisions that the law made by the parliament only, and the constitution, it's the rule book for the country. We have an article, namely Article 21, and we have Article 48A, and we have Article 243, Article 51A, which talks about fundamental duties, and we have one duty for as being a Indian citizen, that we must protect the environment. So okay, no issues. I want to know about what is the current forest coverage of India, geographically. Geographically, what is the current area? Coverage area of forest. For the worldwide, it's 2%. For India, it's about approximately 27%. 27%. Okay. I want to know about you may know have the term ecofeminism. So what is the ecofeminism? What is ecofeminism? Can you explain it? As a teacher, you told us that you have taught in your classes and you have a teaching experience. So I want to know the basic and simple explanation of ecofeminism. Sir, can I take 2 minutes? Yes. The things I am able to recall about that, ecofeminism is a word which refers to the eco-friendly environment more that I can see. Also, I think, sir, I am not able to recall. I will No. know it later. So I want to know what is the difference between dendrology and xylology. Dendrology. Dendrology and xylology. What is the difference between? It's related to environment. Sorry, are you talking about endangered species? No, I'm not talking about endangered species. I want to know about the studies of trees. Dendrology, and what is the difference between dendrology and xylology? The study of trees. No, sir. Okay, my last question is to you. That what is difference between ecosystem and ecotone? Ecotone. Ecosystem and ecotone. Okay. Ecosystem, which is refers to consist of the all things we have in our surroundings, like land, water, trees, all species of the water, and it's connect air also. When we are talking about ecotone, it's specifically for the land. Sometimes it's specifically for the water. This is ecotone. Only related to water. When we are Sure. talking about a specific thing, then we talk about the ecotone. Ecotone. Ecotone is something that when we have two ecosystems, that's the transition phase between one ecosystem to another ecosystem. There's the between part that's called ecotone. That is the ecotone. Okay. Okay. Anyone wants to know? आप क्यों यहाँ पे सेलेक्ट होना चाहते हैं? Sir,
during my master's duration, I realized that somewhere I am lacking about when I comes to the contribution towards my society, and somewhere I was also prepared for the things which is related to environment. When I visited IFM, I just realized that this is the thing what I just wanted to do for my career also and my society also. चलिए आप सेलेक्ट हो जाओ, आपको जॉब लग जाए, उसके बाद आपको टाइम मिले तो आप हमारे मंसूर के लिए क्या करना चाहोगे? Sir, the first thing is the cleanliness. I think cleanliness in Mandsaur is very important. उसके अलावा Cleanliness, sanitation facility, also the water तो availability and water ये availability. तीनों तो ऑलरेडी हैं, इसके अलावा But sir, on the vast level, I have to do. AQI अच्छा करना चाहोगे आप यहाँ का? हाँ, yes. AQI जानते हो आप क्या होता है? EQI. AQI, Air Quality Index, Yes, sir. क्या होता है? Can I give the example? Like we have recently seen in the news that Delhi is the worst EQI related to this is related to air pollution index. I think Mandsaur has a good. कितना है मंसूर का AQI? I don't know, sir. भारत में सबसे ज्यादा दिल्ली का ही है या किसी और कानपुर वगैरह का? It's in UP. Second is Delhi, and third is Chandigarh. In the recent, I have seen whatever. तो आपका ब्लैक गोल्ड के बारे में सुना आपने? Black gold, yes, sir. क्या है? Coal is known as the black Black gold. gold. No, sir. Opium is the black gold. क्यों कहा जाता है ब्लैक गोल्ड? Sir, opium is vastly used in the medicines also, and it is very expensive. And this is specifically cultivated in our area, like Neemuch, Mandsaur, some parts of Chittorgarh. This is the ब्लैक specific गोल्ड part. क्यों कहा जाता है उसमें? उसकी काला बाजारी होती है, Yes, ब्लैक sir. मार्केट में बिकता है इसकी। Yes. Sir, it's a type of drug. So also used in medicines also. So that part, तो क्या मेडिसिन बनती है उससे? sir, paracetamol, sir. पैरासीटामोल आपके ओपियम से बनती है। Sir, I have recently studied the little bit of things. कोडीन to मॉर्फिन heal- का नाम सुना है? Huh? कोडीन मॉर्फिन। हाँ, yes, sir. तो मेन ओपियम का यूज किसके लिए किया जाता है? अगर उससे कुछ भी बनती है दवाई तो किस लिए बनती है? To recover from the injury. और पेन किलर। हाँ, painkiller. Yes. ठीक है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट के गोल आपने बताया 17 गोल्स हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है ये आप बताओ। Sustainable development means to without compromising the needs of the future generation, we have to meet the needs of the present generation. It has three factors: the economic factor, second is the social factor, and third is environment factor. Three goals completes the sustainability development project. सर ने पूछा था आपसे कि भारत में कितना है फॉरेस्ट का एरिया, मध्य प्रदेश में कितना है, और भारत में कौन से सब राज्य जहाँ पे सबसे ज्यादा फॉरेस्ट का एरिया है? Forest area सबसे ज़्यादा at the outskirts of Madhya Pradesh, but not exactly the area, I don't know. तो किस राज्य में है सबसे ज्यादा फॉरेस्ट एरिया? Maximum forest area, I think Chhattisgarh. अच्छा, मध्य प्रदेश में कितना है? I don't know, sir. 96, 79 समथिंग, 79,678 किलोमीटर स्क्वायर, मतलब 79,000 किलोमीटर स्क्वायर। आप गांधी साहब गए? जी सर. क्या है? Gandhi Sagar is a wildlife sanctuary also. Along with that, water conservation reservoirs are also there. अभी चर्चा में है? डैम नहीं है क्या? गांधी सागर डैम नहीं है? हाँ जी सर. Water reservoirs conservation. अभी चर्चा में है वहाँ पे? Yes sir. रीजन क्या चर्चा में? अफ्रीका से कुछ मेहमान आए हैं। Wildlife animals included in the सेकंड चीता प्रोजेक्ट। ये आपने जो ग्रेजुएशन किया है अभी बता रहा था आप फिजिक्स वाला है ना, जी सर. उसमें आपका जो भी आपका इसमें हम जब आईएफएम में जब आपको सिलेक्ट करेंगे हम लोग आपको, इसमें आपको फॉरेस्ट का जो वन प्रबंधन जो है इसमें आपका क्या मार्क्स है सब्जेक्ट ग्रेजुएशन का? इम्पोर्टेंस क्या है सर?
Okay, sir. I think during my graduation, post-graduation level, the analytical thinking and also the practical things when we come around, like the forest area, how to conserve, things we have learned technically, like what will be the obstacles when we are doing we are cutting trees. Also the CO2 oxygen level, we have just combined the things with the technical and equation level. There are chemical equations, but they are the same, and I think that will help me in that. अच्छा, एक और आपने भी सर को बता रहे थे आप फॉरेस्ट के बारे में, वन पॉलिसी जो आई थी फर्स्ट टाइम कब आई थी? 1988. अच्छा, अभी प्रेजेंट टाइम में कौन सी चल रही है? At the present time, 2023 की पॉलिसी इज कंटिन्यूइंग एट दिस टाइम. पेरिस समझौता का नाम सुना है? पेरिस एग्रीमेंट हुआ था। जी सर. क्या किया गया था? UN have the agenda of 2030 to clean the air and to cover the forest area up to the 5.4%. Also with that, UN agenda is known as Paris Agreement. नेहा जी, आप मुझे बताओ कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी लगातार स्वच्छता पे काम कर रहे जी हैं। सर. आप ही के मध्य प्रदेश का एक ऐसा शहर जो लगातार स्वच्छ शहर की गिनती में आ रहा है, आप बता सकते हो कौन सा शहर है? The famous city Indore, which is secured the first place in all over India for last 2 to 3 times. ओके, 2 to 3 times. Yes sir. It's continuing the first position. आप मुझे बता सकते हो कि जैसे कि आप नरेंद्र मोदी जो स्वच्छता के ऊपर काम कर रहे हैं, तो जैसे कि शहर की गिनती में तो आपका मतलब मध्य प्रदेश का जो आपका इंदौर है वो लगातार स्वच्छ शहरों की गिनती में आ रहा है। आप बता सकते हो कि ओवरऑल कौन सा स्टेट है जो लगातार स्वच्छ शहरों की गिनती में आ रहा है? इस स्टेट के बारे में बात कर रहा हूँ कि ऐसा कौन सा स्टेट है जो रिसेंटली अभी स्वच्छ स्टेट की गिनती में आया है? It may be Gujarat. गुजरात? It may be. ठीक है, आप मुझे बताओ कि मध्य प्रदेश में ऐसे कितने नेशनल पार्क है जो जिन प्रोजेक्ट टाइगर में सम्मिलित है, इंक्लूडिंग इन प्रोजेक्ट टाइगर, अभी तो लेट और रिसेंटली कौन सा मतलब इंक्लूड हुआ है उसमें? ऐसा कौन सा नेशनल पार्क जो रिसेंटली उसको एड किया गया है? There are all over 70 national parks in Madhya Pradesh. 70 national parks. इन MP? Yes sir. No? ओके, आप मुझे बताओ कि टोटल कितने नेशनल पार्क प्रोजेक्ट टाइगर में सम्मिलित हैं मध्य प्रदेश में, और रिसेंटली किसको ऐड किया गया है? हैव यू आइडिया? No sir. ओके, रिसेंटली आपका जो माधव नेशनल पार्क है जो शिवपुरी में है, उसको रिसेंटली अभी प्रोजेक्ट टाइगर में सम्मिलित किया गया। आप बता सकते हो कि मध्य प्रदेश में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई थी इंडिया में? Project Tiger in India. फर्स्ट टाइगर रिजर्व इंडिया का वैसा कोई आइडिया है आपको? अच्छा, मध्य प्रदेश में ऐसे बांधवगढ़ इन्हें भारत में? नहीं, in the Madhya Pradesh. ओके, आप बता सकते हो कोई 5 नेशनल पार्क के नाम बता सकते हो जो मध्य प्रदेश में? नेशनल पार्क की बात कर रहा हूँ, प्रोजेक्ट टाइगर की बात नहीं कर रहा हूँ, नेशनल पार्क। ऐसा कोई से भी 5 नेशनल पार्क है जिनके बारे में आप बता सकते हो? कान्हा नेशनल पार्क, Okay. बांधवगढ़ नेशनल पार्क, हाँ, इंदिरा गांधी, सॉरी, इंदिरा गांधी, नो सर, पेरियर, एरिया ये इन केरला, MP? नो सर, इट्स ओके केरला, ओके इट्स ओके ओके। केरला. ओके, सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश का? राष्ट्रीय उद्यान फर्स्ट. हाँ, क्या इन राष्ट्रीय उद्यानों का संबंध कहीं ना कहीं पर्यावरण से रिलेटेड है? Yes sir. Eh? They are related, हाँ। like they are the national land where many of the animals are there. ओके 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 सर। So, I want to know about CSR. You may have heard the term. Do you know what is CSR? CSR stands for the Corporate Sustainable Program, or CSR. CSR Not B. R. Corporate
corporate social responsibility. Social responsibility, sorry. It has the responsibility, or we can say they have the liability on the all the corporate worlds implemented by the government, which restrict them to do many of the things. Like we can say that all the corporate worlds are only the profit maximization institutions, but when we come at the social level, they consider themselves, or we can say there is an organization which control them from taking some steps, or we can say they have the liabilities on them to conserve the forest area. Like all the industries have the waste use, how to manage them, it's controlled by the government, which through the CSR. CSR, you are saying that all the corporates, it is mandatory to obey all the corporates. Is there any criteria that we can filter out who are the eligible for that and who are not eligible for it? Is there any criteria, do you know about it? Sir, there are 2 to 3 things which can be counted for the company to come under the CSR. Yes. I think I want to know the criteria, if you know criteria. no, I am not able to. I'm telling you, this is the criteria that if your net worth more than 500 crores, either your turnover is 1,000 crores, and if you are making 5 crores rupees net profit, then you have a liability to spend 2% of your amount on your social responsibility, social and corporate or social responsibility. It maybe comes under environment also. So there is Schedule 7. Schedule 7 talks about the activities comes under CSR activities. The environment also comes under it, CSR projects. Okay, so you must know about it. And I want to know that you may have heard the term our common future. It's related to what? Our common future. OUR, common future. R, OUR, हमारा means हमारा our common future. We were talking about the SDGs, World Land Report. It's related to our common future. No, sir, I don't. Okay, no worries. So you may also know about the EIA, Environmental Impact Assessment. It is a mandatory or it is optional for the company, and why do we conduct EIA? I don't know, sir. Environmental Impact Assessment. It's a mandatory if you have a project worth more than 5 crores. So you have to spend, you have to have a report of your environmental impact assessment, like what would be the impact of your project on the environment. So this report must be submitted to the Ministry of Climate Change, Ministry of Forest and Climate Change. So you have to submit the report to EIA. And okay, there's the protocols, like we were talking about, like Paris Agreement, when it comes, and why America wants to get out from the Paris Agreement. It's related to what? Paris Agreement is related to forest assessment and development. Climate change. If we are talking about climate change, related to then Montreal Protocol. Montreal Protocol related to ozone layer. Ozone layer protects us from the UV rays that comes directly from the sun. It protects us, and it helps us to retain. It helps to prevent the skin cancers. So the ozone layer protects us. So I am asking these questions to you because you are going for the environment. You want to do your PG in marketing environment perspective, so you must know about these conventions, legal safeguards, and other summits and conventions are going on. Okay, sir, I will. Thank you. Thank you, sir. I'm not